Bagaimana seorang hamba mendekatkan diri kepada Allah? Bagaimana seorang hamba menghampirkan dirinya kepada Allah? Bagaimana bukti hamba ini takut dengan Allah Subhanahu wa taala? Dikatakan beliau dengan dua yang dilaksanakannya. Yang pertama dengan menunaikan dan itqan, menyempurnakan segala yang fardu-fardu yang diwajibkan oleh Allah. Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبد ودهر الداهر. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بجميع علومه في الدارين آمين. فلو تقربت إلى الله لسمعت مخاطبته على الدوام في سوقك وفي بيتك ولكن من استيقظ شهد ومن نام لم تسمع أذن قلبه ومن لم تشهد بصيرته ولكن الحجاب مرخا. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan taufik dan hidayah dan inayah kepada kita sehingga kita saat ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kesempatan, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kemampuan untuk menuntut ilmu agama. Yang mana kita menuntut ilmu agama ini, kita tanamkan niat kita azamkan niat kita, dan kita nawaitukan niat kita adalah semata-mata menjalankan keparduan menuntut ilmu agama, niat karena Allah dan Rasulullah. Dan dengan harapan kita menuntut ilmu agama ini, Allah Subhanahu wa taala mengampuni terhadap dosa-dosa kita, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita rahmat dan berkah, dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengakhiri hidup kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian beliau menyambung kembali perkataannya, falau taqarrabta ilallahi, maka seandainya, maka jikalau engkau mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya engkau akan mendengar mukhatabatahu, akan pembicaraan dan khitabnya,
'ala dawami, atas selama-lamanya. Fi suqika, di pasarmu, wa fi baitika, dan di dalam rumahmu. Walakin, tetapi, man istayqadha syahida, orang yang bangun niscaya akan menyaksikan demikian itu. Wa man nama, dan barang siapa yang tidur, lam tasma' udhuna qalbih, tidak akan mendengar dua telinga hatinya. Wa lam tashhad basiratuh, dan tidak menjadi saksi dan tidak menyaksikan basiratuh, isi di dalam hatinya. Walakinnal hijaba murkhan, akan tetapi dinding sudah dibukakan dan dikendurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sini beliau menggambarkan jikalau seorang hamba daripada hamba Allah Subhanahu wa taala mendekatkan diri kepada Allah, bagaimana seorang hamba mendekatkan diri kepada Allah? Bagaimana seorang hamba menghampirkan dirinya kepada Allah? Bagaimana bukti hamba ini takut dengan Allah Subhanahu wa taala? Dikatakan beliau dengan dua yang dilaksanakannya. Yang pertama dengan menunaikan dan itqan, menyempurnakan segala yang fardu-fardu yang diwajibkan oleh Allah. Jadi cara seorang hamba mendekatkan diri kepada Allah dengan menunaikan, melaksanakan dan menyempurnakan segala yang fardu-fardu yang telah diwajibkan oleh Allah, kemudian dia mengerjakan yang sunat-sunat yang disuruh oleh Allah dan Rasulnya. Jadi ketika Allah Subhanahu wa taala mengutus seorang rasul, seorang nabi, mereka ini adalah juru bicara dari Allah Subhanahu wa taala yang menyampaikan kepada hamba bagaimana cara hamba ini mendekatkan diri kepada Allah. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala memberikan risalah, memberikan suatu dalil, memberikan petunjuk dengan satu kitab. Rasulullah diberi Allah kitab yang namanya Al-Quran. Jadi Al-Quran mulai Alif Lam Mim sampai akhir itu semua isi dan kandungannya tidak terlepas dari segala yang fardu-fardu dan yang sunat-sunat terhadap manusia. Kemudian diterjemahkan, kemudian dijelaskan oleh Rasulullah dengan sabdanya, akhirnya disebut dengan hadis. Al-Quran adalah dalil yang utama, kemudian disempurnakan lagi maksud dari Al-Quran tadi dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian manusia ini kalau hendak dia selamat, kalau hendak dia mendekatkan diri kepada Allah, hendak menjadi hamba yang taat kepada Allah, melaksanakan, menjalankan dari Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian timbul pertanyaan, belajar terjemah Al-Quran lah kada. Jangan kena baca Al-Quran terjemahkan saurangan, kira-kira kayak ini maksudnya, ujarnya. Padahal yang bujur, yang paling paham dengan Al-Quran dan hadis Rasulullah adalah para ulama. Akhirnya banyak orang-orang merujukkan dirinya cara beribadah kepada Allah sesuai dengan pendapat para ulama. Akhirnya para ulama menulis kitab-kitab, disitulah sebenarnya mereka mengkaji hukum-hukum Allah. Para ulama menulis satu hukum yang wajib dan sunat, itu pada dasarnya semuanya mereka mengambil dari Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita mengamalkan isi di dalam kitab-kitab yang sudah ditulis para ulama. Jadi Allah membuat
kewajiban kepada manusia yang wajib dan yang sunat. Yang wajib dan sunat. Apa tujuannya? Apabila seorang hamba mampu sudah menjalankan kewajibannya dan yang sunat-sunat. Apa kewajiban kita? Yang nyata sehari semalam sembahyang 5 waktu, wajib. Puasa bulan Ramadan, wajib. Zakat fitrah, wajib. Umrah dan haji, wajib. Kemudian lagi Allah melarang sesuatu yang tidak baik, seperti dosa-dosa di lisan. Kemudian sesuatu yang berhubungan dengan dosa dilarang oleh Allah Ta'ala. Kemudian setelah ia melaksanakan yang wajib, hanya yang sunat. Ini timbul pertanyaan. Ulun ujarnya dulu waktu anum, waktu habis balik setahun sawat kada sembahyang. Karena kada tahu cara sembahyang. Wajiblah ulun mangqadha, wajib. Wajib mangqadha. Ulun harus menjalankan sembahyang sunatkah atau diganti dengan qadha kah, ujarnya pertanyaannya. Nah, apabila orang tersebut yakin seyakin-yakinnya ia meninggalkan sembahyang 1 tahun, ada sembahyang 1 tahun, maka wajib diutamakan terhadap dirinya mengqadha yang wajib, yang sunat tinggal aja dulu. Kalau misalnya amun tagawi yang sunat ulun kada tagawi lagi nang qadha, dahulukan yang wajib dulu. Karena pasti tak tinggal 1 tahun. Makanya beliau menulis di sini menunaikan yang wajib-wajib terlebih dahulu. Hanya ujar beliau yang sunat-sunat. Sunat itu apa? Ada puasa. Puasa Senin Kamis sunat. Kemudian puasa awal bulan, pertengahan bulan. Puasa Nabi Daud 1 hari puasa, 1 hari berbuka, itu adalah sesuatu yang sunat. Kemudian lagi sedekah yang sunat-sunat. Kemudian menuntut ilmu adalah kewajiban, mengamalkannya kewajiban. Ini adalah kewajiban yang diberikan Allah terhadap diri kita. Apa pemberian Allah bila kita kawam menjalankan segala yang fardu-fardu? Kemudian kita menjalankan yang sunat-sunat, yang sunat-sunat, sembahyang sunat, qabliyah, ba'diyah. Kemudian lagi mengerjakan sunat setelah maghrib. Kemudian sunat fajar. Kemudian lagi membaca Al-Quran. Macam-macam amalan yang sunat. Apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, la sami'ta mukhatabah. Engkau pasti akan mendengar, akan khitab, akan pembicaraan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam dirimu ala dawam selama-lamanya. Makanya dikatakan ada yang namanya disebut dengan ihsan. Anta'budallaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Bahwa engkau menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala seakan-akan engkau melihatnya, maka apabila engkau tidak mampu melihatnya, maka seakan-akan engkau disaksikan oleh dirinya. Fa innahu yarak, dia yang melihat terhadap dirimu. Jadi ujar beliau, pasti engkau nanti akan mendengarkan mukhatabah, akan khitab, akan pembicaraan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hatimu dan di dalam dirimu. Karena ini pemberian Allah dengan berkat kita selalu mengerjakan yang wajib-wajib dan yang sunat. Makanya disebutkan dalam hadis, ada hadis qudsi yang disampaikan oleh Allah, wa ma taqarraba ilayya 'abdul mu'min bimithli ma aftaradtu 'alaihi wa ma yazalu 'abdul mu'min yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ لَهُ سَمْعًا وَبَصَرًا وَلِسَانًا وَيَدًا وَمُؤَيَّدًا إِنْ دَعَانِي أَجَبْتُهُ وَإِنْ سَأَلَنِي أَعْطَيْتُهُ. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita, ini hamba ni taat lawan Tuhan, rajin mengerjakan yang fardu-fardu, yang sunat-sunat. Termasuk hamba ini yang dikatakan oleh Allah, apabila ujar Tuhan, hamba aku ni beparak lawan aku,
beriman lawan aku, ujar Allah Subhanahu wa taala, dengan sesuatu yang aku pardukan, dan senantiasa ia mengerjakan yang demikian. Kemudian dia menambah lagi mendekatkan diri lawan aku, ujar Allah, dengan yang sunat-sunat, akan kuberikan lawan inya uhibbah, aku cinta lawan inya. Nah, ini yang luar biasa. Bila kita menjalankan sesuatu yang fardu, itu adalah kewajiban yang diwajibkan oleh Allah lawan kita, itu suatu yang pasti. Kemudian ditambah lagi yang sunat-sunat, ini bonus bahasanya, bonus umur. Bila kawan mengerjakan yang sunat-sunat, maka akan terjadi terhadap dirinya Allah cinta lawan inya. Kada gampang Allah cinta lawan inya, tapi harus melakukan yang wajib dulu, yang sunat, yang wajib dan yang sunat, sampai Allah Subhanahu wa taala meletakkan cinta terhadap dirinya. Bila Allah Subhanahu wa taala cinta, ujar Tuhan, apabila aku cinta lawan inya, aku cinta lawan hamba ini, kuntu lahu sam'an, aku yang menjadi pendengarannya, wa basaran, aku yang menjadi penglihatannya, walisanan, aku yang menjadi juru bicaranya, wayadan, dan aku yang menjadi tangannya, wa muayyadan, yang menjadi penguat terhadap dirinya. Apabila dia berdoa lawan aku, ujar Tuhan, karena aku cinta, ku kabulkan doanya. Bila inya meminta lawan aku, ku beri, ujar Allah Subhanahu wa taala. Ini pemberian Tuhan dengan sebab kita menjalankan yang fardu dan yang sunat.